Ayda sizge bir sorak bop durdu. Öte keremet aytıratsız sol. Jaga 2003'te bastadınızdır o neyinizde. Sol 2003'ke deyin jaga siz neyiniz ne jımıstegeniz sözünüz. А вот сайтас ба. Сосын тағы да бір сұрақ. 2003-те осы компанияны қанша теңгемен аштыңыздар? Бізге қызық қой, мен де. Ал енді былай жалпылама оған дейін бізде бизнесте жүрген адамбыз, ашқышын айта салайық та, Ариба айтты, давай қаншамен бастауға болады деді. 500 мың доллар деді ғой. 250 мың доллар мен қойдым, Арибаға 250 мың доллар қойдым. Сонымен басталған фирма. Бірақ артық іш шыққандай бір тиын ақша қосқан жоқпыз. Сол akşamdan başladı. 2003'te 250 bin dolardan ikiyüzde oldu mu? Ne degen adamsızlar sizler bugünden bastap menin papamsızlar. Endi endi o kezde keremet jumıstar jöp turgan kez go, konkurentsiya jok. Ne satsaң satılatın waqıtlar go. Arif olar bulay dedi, Arigen bulay klem satadı go. Klem maşina keled, tüsürmeydi, gürüşte de jaldamay. Özleri tüsüp alıp ketedi go, aşa satadı. Sukka sukka. Negizi бүгінгі кешті өзіңіз жүргізе берсеңіз күшті айтып отырсыз ба негізі? Шапалақ ұрайықшы жәкең құрметіне қошеметтеріңіз. Не деген негізі осындай компанияның басшылары мен